Sana. Ти ж можеш паралельно Да, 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 перекладати да, да, да. по абзацам. Все, да. Мустафа. Siz qanday? Şimdi. Mücadele reis, kuruluşun bir başkanı Mübin Altan olacak. No, no, just a second. I'm sorry. My proposition is we have, yes, please, Rustem, can you come? I think I found the way how to go quick. It's great that we have Crimean Tatars. Crimean Tatars in our government. I think it's helpful. Mikrofon. Dünya başlandı. Hiç olmadık da o savaşta 55 milyon fazla öldürülgen insanların hatırasına böyle hataları tekrarlamayıq. And that is tactic is very reminiscent of the attempt to appease Hitler in 1938 by handing over part of the territory